Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji dan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita berjuta-juta macam nikmat. Di antaranya nikmat iman, nikmat Islam, serta nikmat sehat walafiat. Insyaallah dalam 5 menit ke depan kami ingin membawakan sebuah presentasi yang membahas tentang aturan wakaf. Sebelum masuk ke materi presentasi, izinkan kami memperkenalkan diri kami terlebih dahulu. Kami dari kelompok 8, Prodi Pendidikan Anak Usia Dini Sekolah Tinggi Agama Islam, Miftahul Huda Pamanukan Subang. Dengan saya, Fatihah Putri Jamali, dan rekan saya Hernawati. Aturan wakaf. Apa itu wakaf? Ditinjau dari segi bahasa, wakaf bermakna menahan atau berhenti. Sedangkan dari segi istilah, wakaf adalah menghentikan sejenak bacaan Al-Quran dengan tujuan untuk bernafas disertai niat untuk kembali melanjutkan bacaan. Tanda wakaf dan contohnya. Yang pertama ada wakaf la wasol. Wakaf la wasol, tanda wakaf lam, artinya tidak boleh berhenti jika terdapat tanda wakaf ini di tengah ayat. Maka tidak diperbolehkan berhenti. Tetapi jika tanda wakaf ini berada di akhir ayat, maka diperbolehkan berhenti. Contoh wakaf la wasol terdapat dalam surat Al-Imran ayat 181. Anbiya bighairi haqqi wa naqulu dzuqu. Nah, di sini di contohnya itu huruf la wasol itu berada di tengah, maka membacanya tidak boleh berhenti atau lebih baik dilanjutkan. Seperti itu. Yang kedua ada wakaf lazim. Wakaf lazim yaitu ditandai dengan tanda mim. Nah, di sini disebut juga dengan wakaf lazim, berhenti di akhir kalimat sempurna. Wakaf lazim disebut juga wakaf tam atau sempurna, karena wakaf terjadi setelah kalimat sempurna dan tidak ada kaitan lagi dengan kalimat sesudahnya. Memiliki kemiripan dengan tanda tajwid iqlab, yaitu mim, tanda mim. Namun sangat jauh berbeda dengan fungsi dan maksudnya. Contoh wakaf lazim terdapat dalam surat Shad ayat 41. Wadhkur abna Ayyub. Jadi di sini lebih baik berhenti. Dianjurkan untuk lebih baik berhenti. Wakaf lazim. Yang ketiga ada wakaf murakhas. Yang ketiga ini ada wakaf murakhas, disebut juga dengan wakaf shad. Tanda shad atau murakhas menunjukkan bahwa lebih baik untuk tidak berhenti, namun diperbolehkan berhenti saat darurat tanpa mengubah makna. Perbedaan antara hukum dan dho dan shad adalah pada fungsinya. Dalam kata lain, lebih diperbolehkan berhenti pada wakaf shad. Contohnya wakaf murakhas terdapat dalam surat Al-Baqarah ayat 187. Wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Jadi di sini lebih baik untuk berhenti. Yang keempat ada tanda shad, lam dan ya, merupakan singkatan shola. Tanda shad, lam, ya dari al-wasl aula yang bermakna wasol atau meneruskan bacaan adalah lebih baik. Maka dari itu meneruskan bacaan tanpa mewakafkannya adalah lebih baik. Tanda wakaf dan contohnya shad, lam, ya terdapat dalam surat An-Nas ayat keempat. Min syarril waswasil khannas. Di sini khannas ini adalah akhir ayat, makanya di sini diperbolehkan untuk berhenti atau boleh juga melanjutkan. Tapi dari situ lebih baik meneruskan bacaannya. Untuk yang kelima ada tanda qaf. Tanda qaf ini merupakan singkatan dari kila, tanda qaf alaihil waqaf yang bermakna telah dinyatakan boleh berhenti pada waqaf sebelumnya. Maka dari itu lebih baik meneruskan bacaan walaupun boleh diwaqafkan.
tanda waqaf dan contohnya pada waqaf qila terdapat dalam surat Al-Hajj ayat 17. Walladzina asyraku innallaha yafsilu bainahum yaumal qiyamah. Keenam ada tanda shad lam. Tanda shad dan lam merupakan singkatan dari tanda shad lam yasolu yang bermakna kadangkala boleh diwasolkan. Maka dari itu lebih baik berhenti walau kadangkala boleh diwasolkan. Tanda waqaf dan contohnya pada waqaf shad lam terdapat dalam surat Az-Zukhruf ayat 44. Jadi ketika kita di Al-Quran menemukan tanda waqaf shad dan lam, maka lebih dianjurkan berhenti walau kadangkala boleh diwasolkan atau boleh berhenti. Seperti contoh, wa innahu ladzikrul laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Jadi lebih baik berhenti. Yang ketujuh ada tanda sin atau tanda saktah. Saktah atau tanda sin menandakan berhenti seketika tanpa mengambil nafas. Dengan kata lain, pembaca haruslah berhenti seketika tanpa mengambil nafas baru untuk meneruskan bacaan. Tanda waqaf ini ada dalam surat Al-Quran, dalam surat Al-Qiyamah ayat 27. Seperti contoh, waqila man raq. Jadi di sini kita dianjurkan berhenti tapi tidak mengambil nafas. Jadi ditahan sejenak nafasnya. Waqila man raq, seperti itu. Selanjutnya ada tanda kaf. Tanda kaf ini merupakan singkatan kaf dari kata lik yang bermakna serupa. Dengan kata lain, makna dari waqaf ini serupa dengan waqaf yang sebelumnya muncul. Untuk selanjutnya tanda waqaf yang ke-9. Tanda waqaf yang bertitik 3. Tanda bertitik 3 yang disebut sebagai waqaf muraqabah atau waqaf ta'anuq terikat. Waqaf ini akan muncul sebanyak 2 kali di mana-mana saja. Dan cara membacanya adalah harus berhenti di salah satu tanda tersebut. Jika sudah berhenti pada tanda pertama, tidak perlu berhenti pada tanda kedua dan sebaliknya. Contohnya terdapat pada surat Al-Baqarah ayat kedua. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Yang ke-10 tanda waqaf waqfah. Tanda waqfah sama seperti waqaf saktah, namun harus berhenti lebih lama tanpa mengambil napas. Yang ke-11 tanda to. Tanda waqaf to adalah tanda waqaf mutlak dan haruslah berhenti. Tanda waqaf dan contohnya dalam hal ini terdapat dalam surat Al-Mulk ayat 6. Walilladzina kafaru birabbihim azabu jahannam wa bi'sal masyir. Dan tanda waqaf yang ke-12 adalah jim. Tanda waqaf jim adalah waqaf jaiz. Tanda jim boleh berhenti dan boleh untuk dilanjutkan. Tanda waqaf jim dan contohnya terdapat dalam surat Al-Zukhruf ayat 35. Wa zukhrufa wa in kullu dzalika lamma matta'ul hayatid dunya. Dan yang ke-13 adalah tanda waqaf dzo. Tanda dzo bermaksud lebih baik tidak berhenti. Baik, alhamdulillah video presentasi dari saya Hernawati dan Fatihah Putri Jamali tentang tanda waqaf dalam membaca Al-Quran telah selesai. Semoga video ini dapat bermanfaat dan saya mohon maaf apabila terdapat kesalahan dalam pemaparan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.